Yo, what's up, mga kamulukoy? What's up? Tambay kami. Adi naman kami tam tarima. Adi, nasirong la anay kay sobra kapasoy kasi panahon yana. Mag-ano niyan liwat kami, magkakape la anay kami yana. Adi nga hi Mulukoy TV. Tapos ako liwat hi Michael Mondal Abanyo. Amo it ira mga service kay so nagpaka-NMAX ini hira, mao pa it ira mga sarakyan. Adi kami kay bubuayahon namon. Waray ini palaga amon, mga weak ini. Ira mga account, mga weak. Wag mong mamaliitin ang maliliit. O guys, adi kami tamo tarima na. So, adi tamon usa nga kuan. Usa ka bader, o, kita daw. Nag-vlog-vlog, o. Bagay utik. Follow it page sini, guys. Maupay ini nga tawo, guys, o, maupay ini sumayaw. Maupay la ini aramalan, o. Ikuan ini, hi Pamuling, Pahuling. Hoy! Nagpakape-kape na nga. Nga sa duyok.